mówi, i zobacz co on robi. I on mówi, w ogóle wypatrz im, oni nie wiedzą co robią, mówi. Dlaczego? Bo jest skierowany na. Ale on miał komorę przed kamienowaniem. Rozumiesz? On miał non-stop komorę. Ktoś mówi, to kiedy mam mieć komorę? Kiedy? Kiedy przyjadą Szwedy. Człowieku, komora to jest coś, co ty zaplanujesz. Coś, co ty zaczniesz i coś, co ty zorganizujesz sobie. Komora może być wszędzie. Można dojść do tego, że w pracy masz komorę. Można dojść do tego, że ty pracujesz i masz komorę. My uczymy ludzi, nawet jak mówię, masz umysłową pracę i nie możesz się skupiać na relacji z Bogiem, nie możesz skupić nawet, powiedzmy, swojego umysłu, tak? To już się ciesz na przerwę na siusiu. Już innymi językami proszę się modlić od początku przerwy do końca przerwy. Już się budujesz. Masz fizyczną pracę, to w ogóle nie ma żadnego problemu. Bo przy szpadlu czy przed czymś, to przecież ciebie nie musisz być wcale skupiony. Wiesz, o to chodzi. Prawa, lewa, halleluja, Jezus żyje. 8 godzin jesteś zbudowany, człowieku, jak tytan wiary. Różnie. Generalnie komora może być wszędzie. Można być skupionym na Bogu w każdych warunkach. Ale co trzeba? Trzeba przywoływać. Trzeba przywoływać. Ustawicznie przywoływać. Rozumiesz? Używać duszy swojej, ciała swojego do przywoływania. Ja pokrótce, bardzo pokrótce, dlatego że mamy, jakby ten czas jest ograniczony. Chcę, żebyś zrozumiał, że komora jest twoją decyzją. To ty masz ją zbudować, ty masz ją zaplanować, ty masz ją stworzyć. Posłuchaj, Bóg ci będzie w tym błogosławił. Będzie to tak, że ty będziesz robił krok w poszerzeniu swojego życia modlitewnego, a On będzie dawał 1000 kroków mocy w tą stronę. Jemu szaleńczo zależy na tym, żebyś odpowiadał na Jego miłość, bo wtedy następuje to, o co Jemu chodziło od początku założenia świata. O relację intymną. Bóg stworzył ludzi dla przyjemności, ja nieraz to powtarzam, dla przyjemności. Po to Bóg ludzi stworzył w ogóle, żeby Mu przyjemność sprawiali. Rozumiecie? Żeby Mu sprawiali przyjemność. Jak to powiedzieć jeszcze dokładniej? On skacze i się cieszy na twój widok. Posłuchaj mnie. Chcę, żebyś zburzył w swojej głowie obraz takiego Boga, który gdzieś po prostu jest w jakimś miejscu i oczekuje, że ty przyjdziesz i oddasz Mu hołd. To nie o to tu chodzi. On taki też jest. Ale ja chcę, żebyś zobaczył pierwszy wzór Boga, który Jezus nam pokazał, czyli Boga Ojca. Bóg skacze z radości na twój widok. On pragnie być z tobą, bo On ciebie sobie stworzył dla przyjemności. Kurczę, jak ktoś się dla przyjemności ma, rozumiecie, dla przyjemności, nie dla jakiejś pracy, nie dlatego, żeby wypełnić braki, tylko coś się ma dla przyjemności. Na przykład jakiś gadżet ktoś sobie kupi. I na przykład, nie wiem, kuchnia gazowa, no nie jest dla przyjemności. No to jest jakiś element życia człowieka potrzebny smażyć, piec, gotować. Nikt się nie cieszy na kuchnię. O, kuchnia, ale jestem najarany. 4 palniki. Nikogo nie kręci kuchnia gazowa. Trzeba być jakimś chorym człowiekiem, żeby cię kuchnia kręciła. Ale jak sobie gadżet kupisz jakiś, coś dla przyjemności, to cię to kręci, ty opowiadasz o tym. Ty nie opowiadasz ludziom o kuchni gazowej, na litość boską. Ale mówisz o czymś, co sprawia ci przyjemność. Od fryzjera wyszłam. Wiesz, o co chodzi? Przyjemność jakaś. Ale byłaś ładna też przedtem. To przyjemność sobie sprawia. Bardzo dobrze, halleluja. Rozumiesz? To nie to, że miałaś złe włosy, czy miałaś dobre włosy, poszłaś i te włosy zmieniłaś na przykład. Po co się zmieniłaś te włosy? Powiem ci po co. Dla przyjemności. Religia to nazywa próżność. To nie jest próżność. Ludzie, jak jesteś poddany Bogu, to masz prawo do przyjemności. Bo przyjemność, którą ty sobie sprawiasz, sprawia przyjemność również Bogu. Bo Bóg się cieszy, jak ty masz te włosy takie. Rozumiesz?
On się cieszy. I teraz, jak ty coś robisz dla przyjemności, to cię kręci, to cię interesuje. Ty się tutaj tym szczycisz, chlubisz się tym, lecisz tam popatrzeć, coś pogrzebać w tym. W ten sposób my musimy zacząć myśleć w ten sposób. Jest, ten nie działa. Teraz, w ten sposób musimy myśleć o tym, przyjaciele, co to znaczy, że mamy mieć komorę. Ta komora właśnie ma mieć taki wizerunek. Właśnie taki wizerunek. I kulminacją, jakby centralną częścią komory jest nasze uwielbienie. Musimy być ludźmi uwielbienia. Dopiero dalej jest ogłaszanie Bożego Słowa, ponieważ nasza modlitwa, ona będzie najbardziej skuteczna wtedy, kiedy my będziemy poruszać się po parametrach Słowa. Ja już w ogóle, bo my wielokrotnie już mówiliśmy, wiele godzin spędziliśmy na tym, żeby mówić o wierze. Jest wiara w Słowo. Twoja modlitwa opiera się na Słowie. Kiedy ja się zanurzam w modlitwę, to ja stoję na Słowie, ja wierzę w Słowo. I co ja robię? Ogłaszam Słowo. Czyli ja przede wszystkim uwielbiam Boga w mojej komorze. A po drugie, ja ogłaszam Słowo. Ja mówię tak, jak Słowo mówi. Wiesz, co najlepiej jest mówić Bogu, to Słowo mówi. To nie znaczy, że ty nie masz wylewać się przed Panem swoich duszy, swoich emocji. Właśnie masz to robić, i to w pierwszej kategorii, na początku. Wiesz, o co chodzi? Właśnie na początku. Masz szaleć z całą duszą swoją, masz mieć Baala. Bóg chce, żebyś miał Baala. A potem ty wchodzisz jakby na szerszą płaszczyznę i ty ogłaszasz Słowo. I to jest dalsza część modlitwy. I takie końcówki, co zostają, to jest proszenie i wstawiennictwo. Niektórzy ludzie myślą, że proszenie o swoje sprawy i wstawiennictwo za innych ludzi są kulminacyjne części modlitw. Dlatego też ja widzę ludzi często, którzy są strasznie, i to fajnych ludzi, tylko zdepresjonowanych. Ja mówię, ty chyba wstawiennikiem jesteś. No taki jest, wiecie, ilu wstawienników chodzi przygniecionych? Przygnieceni. Dlaczego? Ponieważ oni zamienili, rozumiecie? Zamienili jakby miejsca, rzeczy w modlitwie. Zamienili na przykład wstawiennictwo zamiast uwielbienia i 60% albo 70% ich modlitw to jest wstawiennictwo. O, Panie, ja teraz staję walczyć. Uspokój się. Bóg mówi, rozluźnij się. Coś się uparł, już walczysz. Już żeś przyszedł do mojej komnaty, już chcesz walczyć, zaraz powalczysz. Sam ci włożę siekierę moją w rękę. Zaraz dam ci tarczę. Zaraz uspokój. Chem też dostajesz. Czego się rwiesz tam po te gadżety? Zaraz będziesz walczył! W kościołach było walcz! Ja czasami do kogoś mówię, jak tam u ciebie? Walczę! Ostro. 10%. 10%. Twoje życie modlitewne, walka to jest 10%. Posłuchaj, 10%. 10%. Życie modlitewne to nie jest 80 czy 70% wstawiennictwa, bo to jest głupota. Tak samo jak głupotą jest chodzić na siłownię, a nie jeść. Patrz, je się przez cały dzień, jest wiele posiłków, je się, a na siłownię to się idzie na 40 minut. Tam jest walka, tak? Ale na czym ta walka się opiera? Na tym, że ty jesz prawidłowo. Że ty jesz prawidłowo. Ja nawet, jak jeździmy z usługami, to mam taką torbę i w tej torbie mam, człowieku, taką pakiet odżywki białkowej. Obok stoją płatki owsiane, miód. Bo ja dobrze jem. Te rzeczy jem, bo one mi służą. Rozumiesz? Dlaczego? Dlatego, że ja sobie potem wrócę, pójdę na siłownię, ale ja nie będę miał przerwy w jedzeniu. Ja dzisiaj wstałem o godzinie 4:30, ja się modliłem w innych językach i przysiady robiłem. Ponieważ nie mam jakiejś tam możliwości, rozumiesz? Wczoraj wstałem rano, modliłem się, robiłem pompki, wstawałem, znowu się modliłem i tak dalej, i tak dalej. Rozumiesz? Nauczyłem się tego, ja mam wszędzie komorę. W każdym miejscu mogę mieć komorę, ale moja komora nie polega na tym, że idę na wojnę. Ludzie mówią, moja komora to jest komora wojenna, mam wojenną komorę. Jak on się nazywa, ten pastor taki fajny? Z Betelu.
Kto mi przypomni? Bill Johnson mówi tak. Kiedyś mówi, prowadzę nabożeństwo i wylatuje na środek, mówi, kościoła gość, mówi, wymazany na niebiesko. I mówi, że jest w namaszczeniu wojowniczym lwie serce teraz. Waleczne serce on jest, waleczne serce. Mówi, pastorze, waleczne serce, jestem w stanie walki, walczę, na niebiesko się malował. Pastor mówi, w porządku, ja mówię, różne rzeczy widziałem. Mówi, w porządku, nie ma problemu, siadaj, nie ma znaczenia, że wiesz, tam barwy indiańskie. To nie, to... On walczy. On ma komorę teraz waleczną, ludzie walczą. Ja mówię, ale żeby walczyć, to ty musisz być najedzony, wypoczęty, rozumiesz o co chodzi? Zrelaksowany. Do walki to się nie idzie być spięty jak agrawka, niedożywiony, załamany, proszę idzie walczyć. Cię diabeł przejedzie, proszę ciebie, nawet nie użyje maszyn ciężkich, kosiarką cię przejedzie. Uwielbienie, primo, sekundo, ogłaszanie Bożego Słowa, a dopiero potem prośby i wstawiennictwo. Na końcu, kiedy jesteś, rozumiesz, kiedy Bóg jest najedzony, w cudzysłowie, twojej miłości i ty jesteś najedzony miłości Boga, a to się dzieje w uwielbieniu i to się dzieje w ogłaszaniu Słowa później. A więc uwielbienie i ogłaszanie Słowa to jest z 80-90% modlitwy twojej. I to trzeba przebudować, przyjaciele. To trzeba przebudować. I my nie możemy się poruszać w innych kategoriach, bo w innych kategoriach to my po prostu będziemy połamani, pobici. Nie budujmy ram, tylko stwarzajmy komory. Planujmy je. Bądźmy pełni pasji w tym wszystkim, otwarci, gotowi na wszystko. W miłości musisz być gotowy na wszystko. Musisz się rzucić w wir życia modlitewnego. Rzucić się. Musisz znaleźć w tym przyjemność. Bo ty, życie modlitewne ma sprawiać przyjemność. A więc ty masz też mieć przyjemność. Ja lubię się modlić. Lubię to po prostu. Lubię być z moim Bogiem. Kiedy jak siedziałem w więzieniu, modliłem się. I to mnie tam po jakiejś godzinie modlitwy przychodzi do mnie człowiek tam takie, mówi, a ty się modlisz? A ja mówię tak, ale ty się modlisz, mówi, 2 godzinę tutaj. Ja mówię, no, ale co? A co? Z czym jest problem? Jak to ty się modlisz 2 godzinę? Wytłumacz mi to, czemu ty to robisz? Ja mówię, wiesz, no kocham, to robię. No jak kogoś kocham, to lubię z nim być. Rozumiesz? No i jesteśmy w jednej szkole na usłudze i podchodzi do mnie taka nastolatka. Z 15 lat miała i mówi, proszę pana, mam taki problem. To ja już wiem, jaki ona ma problem, jakiego rzędu. Ona mówi, jestem w bardzo poważnej sytuacji, mówi teraz. Ma 15 lat, słuchaj. Ale ja wiem, że to jest naprawdę ciężkie dla niej. I ona mówi tak, bo ja mam chłopaka. Ja mówię, i dobrze. I on mówi, że on mnie bardzo kocha. Tylko on teraz mi powiedział, że nie będziemy się spotykali, bo on taką sobie znalazł inną dziewczynę. I on teraz z nią jest, ale on mi cały czas mówi, że on mnie bardzo kocha i że taki czas sobie musimy dać. Co pan radzi? Ja mówię, pogoń chama. To radzę. Nie muszę głęboko w ducha zaglądać. Mówię do niej, wiesz co? Coś ci powiem. Miłość to w ogóle nawet ta ludzka polega na tym, że się chce ze sobą być. Jeżeli ktoś nie chce z tobą być, a idzie do jakiejś innej dziewczyny i tobie wciska w ciemnotę, że on cię kocha, rozumiesz? To prawda jest taka, że on cię w ogóle nie kocha, nawet po ludzku. Ja nie mówię, że to w ogóle odstaje od jakichkolwiek standardów miłości Bożej, ale w ogóle po ludzku on cię nie lubi, bo on z tobą być nie chce. On cię nie lubi. To tak pan radzi, tak radzę, mówię. Rzadko komu co radzę, ale jej poradziłem od razu. Bo ja wiedziałem, do czego to dojdzie. Bo miłość chce być. Miłość chce być z osobą kochaną.